Биһиги Таатта улууһугар кэлэн олоробут. Бүгүн бу уруккута Байаҕантай улууһун киинэ Баайаҕа Томтор нэһилиэгэр тиийэн кэлэн олоробут. Мандар Ууска аат ааттаан Виталий Былааһап, мин уонна Дьаакып Өлөксөндүрүөп буолан улуустары кэрийэн саха түҥ былыргытын уонна бу урукку олоҕун-дьаһаҕын кэрэһэлиир уонна туоһулуур быһыылары-майгылары токкоолоһон устан хаҥалыы, хахалыы майгыга хаҥалыы быһыыны биэрээри, тугу эмит бу эдэр ыччакка этээри, тыынаары, тиэрдээри диэн сорунан киинэ оҥорорго быһаарынаммыт онно матырыйаал хомуһан, кэпсэн, кэпсэл, сэһэн истэн, ыйытыы туруоран, онно хоруй ылан мунньа сатыы сылдьар кэммит. Онно бу чэ түмсэ түспүччэ ин саха сирин кэрийбит, билбит-көрбүт дьон ахсааныгар киирэн эрдэхпит уонна аҕамсыйа да барбыт дьон быһыытынан сиэринэн бүгүн дьүүллэһэр боппуруостарбыт кэккэ туруорар боппуруостарым мин эһииннигитигэр манныктар. Кэпсэтии аһаҕас уонна дэлэгэй туох баарынан, илэ-чахчы баарынан, хуоҕунан буолар. Онно дьэ мин ити киинэн оҥоруохпут диэн бу дьэ сүбэлэһэн бараммыт быһыйдабыт. Оттон бу күн өрөгөйдөөн эрэр, ону Таатта улууһуттан илин эҥээр хаамай биир илин улууһуттан хаҕалыахха диэн буолла. Уонна онно кэлэн бу күн өрөгөйдөөн эрэр кэмигэр матырыйаал хомуйан уста сылдьаммын сылдьаммыт дьэ Виталий Былааһап биһикки Таатта улууһун күүскэ кэрийдибит. Үс буоламмыт дьэ Виталий Гаврильевичка махтал. Кини бу тэрээһининэн уонна сыралаах көмөтүнэн Таатта улууһун бу саха төрдүн биир тутан турар улуус буоларынан көстүүлээх уонна былыргы быһыыны-майгыны туох баарынан, хайдах баарынан, биһи харахпыт хайдах көрөрүнэн устан, оҥорон киинэбитин оҥоруутун хаҥалаатыбыт. Манна буоллаҕына, дьэ, элбэх эрэ кэрийдибит дии. Элбэх эрэ кэрийдибит, элбэҕи көрдүбүт, уһуллубут. Сэргэлэри уһуллубут, балаҕаннары уһуллубут, ураһалары уһуллубут, аар кырдьаҕас Дөгүр Дмитриевич сэһэнин иһиттибит, тыл-өс Ойуунускай ааҕыыларыгар сырыттыбыт, оҕолор хаҥаларын иһиттибит уонна былыргы музейдары, Чөркөөх музейын көрдүбүт, ити олоҥхо туохтарын комплексын көрдүбүт уонна онно тутуулар ис хайдах ис хоһоонноох барбыттарын дьоһуннаахтык уһуллубут уонна көрдүбүт, ис хоһоонун биллибит. Уонна биир этиэххэ наада, бу Таатта улууһа саха былыргы майгытын, урукку майгытын тутан олорорунан киэн туттуон туттар диэххэ наада. Оннук. Онон буоллаҕына үгүс улууска бу саха сирин кэрийдибитинэ, кэрийдибитинэ, кэрийбэтибитинэ бу маннык былыргы тутуулар уонна уһун үйэлээх былыргы тутуулар тыыннаах билигин даҕаны чөл турар сирдэрэ аҕыйах. Дьэ итинэн иһэрдээн киинэ матырыйаалын хомуйа сылдьан боппуруос миэхэ үөскээтэ. Элбэх эргэни, тойон эргэни уһуллубут, балаҕаны уһуллубут, ураһаны уруһуллубут, барыта саха сиригэр иһин баарын курдук, оттон ити биир майгы, итиннэ туох да улахан ураты суох. Туох көлөбүт Таатта улууһа бииринэн уратыланар эбит дии санаатым. Аар баҕаҕы көрдүү сатаатым даҕаны, биири да кыайан булбатым. Бу улууска аар баҕах баар буоллаҕына кэнники тутуулар бааллар. Былыргы тутууларыгар аар баҕах суох. Дьэ ити бу Таатта ураты таһытар. Итиннэ хайдах даҕаны боппуруос көрдүү сатаҥастым даҕаны кыайан бу эппиэт хоруй көрдүү сатаҥастым даҕаны кыайан булбатым. Дьон онуттан олохтоох дьоннор итиннэ хайдах быһаараҕытый диэн биир-биир эр-биир ыйытар санаалаахпын. Дьэ, Виталий Гаврильевич таһаҕалыыбыт. Эн итиннэ туох дии санаалаах? Дьэ маннык. Хахымык уратыта түҥ былыргыттан, үтүмэн үйэлэртэн олоҕор-дьаһаҕар тутта сылдьар хэбигэр, хэбиргэлигэр көстөр дии саныыбын. Оннук им бэлиэлэр бааллар. Ол эбэтэр бу омук тыыннааҕын көрдөрөр, аҕа ууһа баарын биллэрэр, түс-бас ыал көрүҥүн көрдөрөр кини тиэргэнин иһигэр ат баайа сэргэлээх. Эр киһи имбэлиитэ диэн буолар. Ол былыр-былыргыттан баара, билигин биһиэхэ ону туоһулуур алаастарга үтүмэн үйэлэри ааспыт сэргэлэр билигин да баалларын көрдүбүт. Уһуллубут киинэҕэ. Эн этэр аар баҕаҕын. Дьэ, кырдьык биһи алаастарбытыгар бу мин үс-түөрт сыл эмиэ ытык кырдьаҕастары кытта бу Мандар Борис Федоровиһы да кытта сылдьан кэрийэн көрдөхпүнэ уонна мин иннибинэ дьарыктаммыт дьонтон ыйыттахпына эн этэрин курдук аар баҕах уох. Ону эн чуолаан чопчуйан хайдах аныыгын диэн ыйытаргар мин хоруйум маннык. Ити эр киһи билиэтэ бу саха омугун көрдөрөр нууччалыы тэхэ символа эргэ буолар буоллаҕына, утары турара кэрэ аймаҕы ийэ өттүнэн көрдөрөрө аар баҕах буолуо диэн этэллэригэр мин сөбүлэһэбин. Ону биһиги улууска, чуолаан бу Таатта улууһугар тоҕо бу таска ыһыахтыыр сирдэргэ, ытык алаастарга суоҕуй диэҥҥэ киһи толкуйдаан баран этиэн сөп эбит манныгы. Аар баҕах диэн эһи бэйэҕит да этэҕит, кинигэҕэ да баарынан. 17-ис, 16 үйэлэргэ бу Саха сирин үрдүнэн даҕаны уонна чопчу бу чуолаан Таатта улууһугар туос ураһалар турбут сирдэрин эн эмиэ көрдүн. Онно тулааһын баҕаналары ситимниир алын ии баар. Бу эргимтэ кэрэ аймаҕы ийэ, эбээ өттүн көрдөрөр им бэлиэ буоларынан итирдик биһиэхэ ураһабыт иһигэр баара эбит диэн. Ити өйдөбүллэр олоххо-дьаһахха туттулла сылдьыбыт символлар, им бэлиэлэр. Кэлин үйэлэр ааспыттарын кэннэ сахалар Саҥа дьылларыгар ыһыах диэн өйдөбүлгэ онно таска тахсыбыттар быһыылаах. Сэргэ даҕаны билигин элбээтэ, аар баҕах турар эбит атын сирдэргэ, атын улуустарга. Итини биһи дьоммут тоҕо ити ыһыахтыыр сирдэргэ туруорбатахтар диэҥҥэ киһи хоруйдуон сөп быһыылаах мин санаабар. Биһиги ис-тас диэн өйдөбүлгэ мандар этэрин курдук хас киһи барыта иһигэр кистэлэҥнээх. Онон биһиги ити кистэлэҥмитин кэрэ аҥардарбыт ураһаттан таһаарбатахтар. Оннук дии санаатым мин. Онон буллаҕына бу аар баҕахтан айас аккаастанан бистэххэ саха омугуттан төрүт аккаастанар курдук буолар. Онон аар баҕах биһиэхэ ураһабыт иһигэр баар. Ол гынан баран бу алаастарга, ыһыахтарга улахан көрсүүлэргэ, мөргүөннэргэ туруохтаах кэмнэригэр биһиэҥэр турбатах эбит. Дьэ оччоҕуна, дьэ оччоҕуна. Көрөр оттон бу өскөтүн бостуол биһи тулаһабыт, өтөхпүт тулаһата буолан турар буоллаҕына дьэ манна бу сэргэ, сэргэ турар. Бу ханна да саха сиригэр барытыгар биир уонна сэргэһэбит оҥоһуута эмиэ барыта биир. Тоҕо сэргэбит турар. Дьэ маны бу ыал тугун тулаһатын, тиэргэнин тэлгэһэтин тулалыы дьэ күрүө барар. Таал иилии күрүө барара ийэ бэлиэтэ буоллаа дьэ. Бу аҕа бэлиэтэ, ийэ бэлиэтэ уонна манан үчүгэй баҕайытык киирэр-тахсар ааннаах. Дьэ аһаҕыт, сабаҕыт, киирэҕит, тахсаҕыт. Ол онтуккут барыта үчүгэй баҕайытык турар. Ото бу киирэр-тахсар аан хэптэ тулаһаҕа киирэр-тахсар аан бу ото аар баҕах уотунан ыал ийэтин бэлиэтэ буоллаҕа дии. Онто эргэтэ буоллаҕына туга ыал аҕатын бэлиэтэ. Онон бу ыал олорор диэн өйдөнөр. Аана баар, эргэтэ баар. Ити эһиэхэ тобус толору баар. Уонна баран бу таска ис майгы буолбатаҕа. Дьэ эн эттиҥ ураһа иһигэр мин туохта диэн туохтаахпын торуласпаппын итим аллараа курдааһын тойон сэргэлэри баайталыы хэптиэ баҕах бэлиэтэ туора мастарынан ситимнэнэн сис мастан мас буолан олох тураллар. Мин ону мэдьэспэппин. Ити ис майгыга эһиги баҕаххыт баар. Онтон тас майгыга манна өтөххүтүгэр эмиэ баара бу. Ата ааннарга ити тураллар дии бу барыта эптиэ. Уонна баран бу эргэ ыһыахтыыр сиргэ тааска таһаарыллан туруоруллубут. Бу ыал тугун тулаһатын таһыттан онтон буоллаҕына баана хаалан хаалбыт. Онон буоллаҕына Дьэ ити тутан ыллым. Тас эйгэҕэ кырдьык уох. Аар баҕах диэн ити эргимтэ үрдээх үчүгэйдик халамалаан мин элбэх атын улуустарга Сунтаарга, Үөһээ Бүлүүгэ көрбүт киһибин. Хаҥаластарга. Оттон мин көрбүт сирдэрим Үөһээ Бүлүү уонна Сунтаар. Онно чуолаан эргимтэ барар. Ону үрдээх үчүгэйдик халамалаан аллара бырдыһала баратан түһэрэллэр. Таска. Ити ыһыахтыы сирдэргэ турарын көрөбүн. Биһиэхэ буллаҕына үтүттүгэр дьэ таска тиийэн этэрин курдук им бэлиэлэр бааллар эрээри үтүттүгэр биһиэнэ тутахтаах. Ону өттүн мин ити өбүгэлэрим диэки көрөбүн. Уонна ырыппыта буолабын. Бэйэм күөхпүнэн. Онно буллаҕына ити аар баҕах буллаҕына онно көрдөххө икки өттүнэн сылгы төбөтө таххар. Биһиэхэ буллаҕына бу буотун ыраахха да тэлэһийэ толкуйдаатахха саха омугу үс улахан киһиттэн Омоҕойтон, Эллэйтэн уонна Улуу Хороҕонньортон саҕаламмыт буоллаҕына, бу биһини илинтэн Улуу Хороҕонньор киирэн хороҕор муостааҕы дьоруо оҕуһу миинэ сылдьан икки сүрэхтээх оҕуһунан бу алаастары, бу үрэхтэри, бу эбэлэри аат ааттатылаан барбыт диэн үһүйээн номох уостан уоска билиҥҥээҥҥэ дылы баар диэн буолар. Онон ити өйдөбүлэ да хаалыан сөп. Кэлин түөрт аҥар уйаннара өттүгэр муҥхалаах эрэкээн, сыспа иһиэллээҕин атыыр үөрүн батыһан, ити тохтобул алааһын аат ааттаан, Таатта улууһун үөскэтэн төрөтөн, Боотурускай аатыран олорбута кинилэр дьиҥинэн аар баҕахтар. Сыспа иһиэллээҕи батыһан кэлбит гынан баран, Улуу Хороҕо суурайсыбыт дуу, хайдах дуу тоҕо эрэ суох. Итин Мэҥэ Хаҥалас буотах кини Эркээни. Эркээни Арҕаа Хаҥалас киһитэ. Арҕаа Хаҥалас киһитэ. Өлүөнэ эбэни туораан баран атыыр үөрүн сыспа иһиллээх атыыр үөрүн хайдаан биэр. Ханна тиийэн тохтуур донно хитэн тиийэн мин олохсуйуом диэбитэ кэлэн ити тохтобул алаас буолан турар. Онон ити дьэ ыйытыы үрдээх түгэхтээх, төрдүлээх, билигин даҕаны бу былыргыны ырытар, түөһэр дьоннор бу миигиттэн аҕа дьоннор эһи маннык ыйытыыны биэрэргэ үчүгэй ити барыта толкуйга. Онон мин ыйытыыга бары толкуйдуурбутугар бар дьону ыҥырабын. Үрдээх интэриэһинэй ыйытыы. Мин эмиэ эһиттэн эдэрчи да киһи буолларбын тоҕуһу биэс төгүл ылбыт саҕа саастаах киһи былыргыны интэриэһиргээммин элбэххэ үөрэнэ сатыыбын, ааҕа сатыыбын. Уонна маннык ыйытыыга түбэһэ иликпин. Ону миэхэ дьэ махтанабын эптиэ. Уонна дьэ маны үчүгдүк ырытыам. Уонна ырытаргытыгар даҕаны ыҥырабын. Эн холобур Дьөгүр Дмитриевич Ондуруоһап курдук аар кырдьаҕаһын кытта итиннэ ыйыталаһан элбэхтик, оттон кырдьаҕастары кытта элбэхтик билсэҕин, ити боппуруоһу чинчийэҕин. Онно холобур ити кырдьаҕастарыҥ, аар кырдьаҕастарыҥ ити боппуруоска туох диэн хоруй биэрэллэрэ эн ыйытан көрдөххүнэ? Ити ыйытыыга Дьөгүөр Дмитриевич Ондуруоһап билигин аҕыс хаарыгар барда. Бу илин эҥэргэ биэс улуустан сир түннүгэ. Оруобун эттиҥ диэн ол аҕа аҕа ууһун билэринэн, төрдүү ууһу ырытарынан ити ааты ылыан ылла, туоһу уруктаах хайа. Ытык кырдьаҕас, эһи атын улуустар да ытыгылыыргытыттан мин үөрэбин. Ол кырдьаҕаспыт буоллаҕына ити аар баҕахха биһиэхэ уох этэ диир. Онон уох этэ диэнинэн ити биһини мэлитэн итиннэ биһи ыйытыы хоруйу ыла иликпит. Итини уох этэ диир. Ол гынан баран аар баҕаҕа уох хаха буолбаппыт. Онон буллаҕына бу мандар этэрин курдук испитигэр кистиирбит бу улууска элбэх дуу хайдах дуу билиҥҥээҥҥи лотугабыт баар ээ. Хайдах эрэ атыннаахпыт, уратылаахпыт төрүт мөссүөммүтүгэр. Ону дьэ мин куотунуум. Борис Федоровичтан ыйытыахха. Өссө биир боппуруоһу биэрэбин. Сөп. Дьэ, эн холобур бу культура, Таатта культуратын эйгэтэ хайдыытыгар күүстээхтик үлэлии сылдьаҕын. Ол туһунан оттон элбэхтик истэбит, билэбит. Онно туох да сымыйа суох театр туттарыыга туттарыстыҥ, үөдэннээтиҥ. Бу студия туттарсыыга көмөлөөх. Он элбэх үлэҥ. Ити ыһыах музей туохтарыгар үлэ бөҕө барар. Оннук студия тэрийдиҥ, салгыы өссө элбэх былааннардааххын. Дьэ, ол иһиэринэн холобур бу ыһыахха мин ити омос бу кэлэн үлэлээри чинчийэн көрөн урут өссө болҕомтобун хатаабат этим. Сылдьар да этим буолан баран апте. Онтон билигин чинчийээрибин ити боппуруоска кэлэн иҥинним. Холобур, ону буоллаҕына эһиги билигин то киһи үгэһинэн күүстээх буоллаа дии. Үгэһинэн урукку бу ол бу сиргэ-уокка, бу дойдуга, бу улууска хайдах олорбуккутунан ону тутуһан сириэдитэн тахсан иһии майгытын туту киһи күүскэ тутустаҕына то киһи буолар буоллаҕа дии. Онтон холобур дьэ мин этиим эйиэхэ эһи билигин аар баҕаҕы аҕалаҥҥын туруоран баран ону алгыстаан, ону тула сэргэ туруоран халама айаан киирэн барарыҥ бу култуура салайааччытын быһыытынан сөптөөх диигин дуу, ити үгэһи тарҕатыы хайдах эрэ буолуо диигин дуу? Дьэ чопчу эмиэ күүстээх ыйытыы. Итиннэ хоруй маннык элбэхтэ этэ сырыттым мин. Итирдик атын Саха омукка аар баҕах диэн өйдөбүлү ыһыах өйдөбүлүгэр таһаарбыттара атын улуустарга үйэлэр буолбут. Биһиэхэ тэйгэ уоҕу уох эбит аар баҕаҕы туруоруохха баар этэ эҥин диэн. Ол гынан баран бу билигин бу кэлин быйыл толкуйунан ити арааһа туруорбаппыт сөптөөх быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ биһи үгэһи били кэһии уохтаах курдук эбиппит. Онон ити холобура манна ити бэҕэһээ туора күөлгэ сылдьыбыппытыгар ити мас ууһа Эрнст Александрович Алексеев бэйэтин Ньурба үрдээх бытаатты улууһугар кэлэн дьоҕура талаана үрдээн тахсан бу мандара кытта үчүгэй баатык алтыһан үлэтэ таҕыстахан кинигэ бөҕө бэчээттэттэ күн сырдыгар таһаарда Ол иһин кинилэргэ киириигэ нууччалыы эттэххэ ааркалара аарбах. Ити буоллаҕына кини бэйэтин дойдутуттан аҕалбыт. Ол баҕар сөбө буолуо, мин буоллаҕына хайдах эрэ ыһыахтыыр сиргэ аар-баҕах турарын ити бу кырдьаҕастарын этиилэрин кэнниттэн сөбө суох курдук быһыылаах. Хайдах эрэ ылыммат эбиппин. Ити ылыммаппын тоҕо этим-хаатым ылыммат эбит. Ону тоҕо эттэхпинэ ити биһиэхэ таас икки мэндиэмэннээх театр быраттыгар биллэрии ыһыы аарбаҕаҕынан оҥоһуллубут. Онно мин хайда эрэ кэллим даҕаны хайда эрэ атыҥырыыр эбиппин. Ол мин хахабын абааһы көрөн буолбатах, ити өбүгэбэр бэйэбэр баар эбит. Хайда эрэ хаҥатын иҥэтэ суох тити кут-сүр таһымыгар ити хайдах эрэ миигин бэйэм ылынабын бу һылгы диэн һылгыта хаха ол гынан ити Мин өбүгэбэр инник баар, аны билиниэххэ наада эбит. Ити Эрнест туохха билигин бэйэтэ туохтаан айан баҕа оҥорон туруораары сылдьаллар эбит. Туохха ыһыахтыыр иҥиһиргэ буотах били быыс кыраныыссаҕа. Онон ол онно турары буоллаҕына, турар буоллаҕына көннөрү быыһы эрэ бэлиэтиир. Ыһыах сиэригэр туомугар буолбакка просто быыс. Онон туруон сөп курдук. Уонна баран булла бile сиэрдээх туомнаах буолбатах бу. Мантан биһи иһирбит саҕаланар эрэ диэҥҥэ турар холобур. Холобур туора күөл иһирэ хаҥаланар эрэ диэҥҥэ. Онон буллаҕына дьиҥнээх аар баҕах сиэригэр туомугар буолбатах курдук. Онон сөп курдук. Дьэ ити ыйытыыны эн быһаччы уонна көнө хоруйуҥ иһин махтал хэптэ. Бастакы ыйытыыга ити ыйытыыны мин дьэ аны мандарушка туһаайабын аа. Дьэ бу билигин холобур ити атын омук үөрэхтээхтэрэ айанньыттар, игиннэр били уһуйаан хаалларбыт докумуоннарын син билигин аныгы үөрэх сайдан сүрдээн ааҕабыт эбитэ. Ол ааҕыыларга буоллаҕына мин дьэ маннык барыллаан быһачча барыллаан көрдөхпүнэ эбитэ. Тоҕо уонтан лаппа тахса бырыһыана бүтүннүүтэ киин улуустары кытта арҕаа эҥэр улуустары суруйуу бүтүннүүтэ эбитэ. Байаҕантай туһунан суруйуу олох суох кэриэтэ. Ити Верхоянскай округ туһунан дьэ Худяков кинин даарым. Ол аһары үчүгэй үлэ буолла диэбитти. Өйдөөх ымпыктаах чымпыктаах үлэ. Онтон бу биһи туспутунан, Байаҕантай туһунан, дьэ бу ааттааҕын көтүүгэ хаалбыта киһини хайта эрэ мин холобур билигин уопсайынан мунаара саныыбын. Тоҕо Байаҕантайы көтүүгэ хааллардылар бу айаанньыттар? Эптиэ. Дьэ толкуйдаан көрүҥ, Байаҕантай туһунан туох уруйуу баарый? Былыргы өттүнэн. Онон былыргы өттүттэн бу үөрэхтээхтэр сырдатыыларынан холобур ити аар баҕа туһунан иһин да кыра-кыраҕа суруллубута бу арҕаа эҥэргэ уонна бу Бүлүү эҥэргэ киин улуустарга баар эттэ. Онтон бу биһи эҥэргэ чуолаан бу Байаҕантай туһунан баар баҕа хара туһунан буолуохтааҕар эптиэ. Бу оннооҕор Байаҕантай улууһун бүтүнүтүн да туһунан улахан туох да даҕаны почти суох кэриэтэ эптиэ. Дьэ бу сүрдээх дьикти, көтүтүү улахан. Онтон дьиҥинэн буоллаҕына эптиэ, илин эҥэргэ аамай улахан бу сабыдыаллаах илинтэн кэлэр сабыдыал эптиэ. Сабыдыал бу Байаҕантай оҥоролорбута биллэр. Номохтортон даҕаны, үһүйээннэртэн даҕаны уонна бу быстах-остох кэпсээннэртэн, сэһэннэртэн даҕаны иһин биллэр. Байаҕантайдар наһаа улахан маны аныгылыы этэх полицейскай өттүнэн улахан сабыдыаллаах дьоннор эбит эптиэ. Бу холобур дьуоту бороҕоттору кытта сэриилэрэ даҕаны, бу Кээрэкээни кытта өр кэмҥэ туруулаһыылара даҕаны барыта сир быдьаһыыта гинэ туох да сүрдээх улахан итиннэ утарылыһан ньыһыы буола тахсыбыт эптиэ. Культураларын буолааны өр кэмҥэ мин саныахпар атастаспакка олорбуттар. Культуралары тутан олорбуттар эбит олох бэйэлэрэ. Бу иннинэ бүгэн илин тыаҕа бүгэн саһан олорбут буоланнар кинилэр тустарынан ким да билбэт. Дыгын оҕонньор Аан дойдуну барытын кэрийэн баран бу Байаҕантайга эрэ кэлбэтэҕэ. Байаҕантайдары буоллаҕына кини бу Бороҕон киминэн Лөгөй Бороҕонунан уонна бу Кээрэкээнинэн даҕаны икки өттүнэн бурдук Байаҕантайды үтэн-анньан көрбүтэ элбэх. Эпти. Өр кэмҥэ туруулаһа сылдьыбыттарын туһунан ити үһүйээн кэпсээнэ даҕаны ити Далан Тыгын Тарханыгар даҕаны барытыгар итинник сурулла сылдьар. Эптиэрдээх уонна холобур ити элбэх үһүйээннэр бааллар эбит. Ити итинэн буоллаҕына культура атастаһыыта итиннэ үрдээх бытааннык барыан сөп бу эҥэргэ эбит. Тылынан буоллаҕына атастаһыы диэн барыта биир тыллаах омук буолбуппут бытаннаабыт буолуохтаах. Өссө манна кэлэммит эбит тыл өттүнэн ыллахха эбит. Оттон культура өттүгэр буолла атастаһыы үрдээх бытааннык барбыт буолуохтаах. Диэти биирэ эһэптиэ. Аны буоллаҕына Аар баҕахтаах омуктар, аттаах ылгылаах омуктар бары буоллахпыт дии бүтүннүүтэ эһэптиэ. Ол гынан баран холобур, аан бастаан кэлэн манна олох олохсуйбут омуктартан биирдэстэрэ ити бу үөрэх билигин сүрдээн бигэргэтэн эрэр быһыылаах, холобур байаҕантайдар буолаллара биллэр. Кинилэр холобур ханан кэлбиттэрин ситэ кэнники баҕар ырытыһыахпыт санаалар эмиэ кыра-кыра бааллар. Онтон буолла туга Саамай дьиктитэ буолла кини манна биир бастакы кэлбит омук буоларын быһыытынан төһө кэлбитэ почти биллибэт. Номоххо үһүйээҥҥэ туох да суох улахан. Эпти ол гынан баран эптити кимнэ эллэйдээх эти, кимнэ омоҕойдоох хоту төһө кэлбитэ биллибэт чуолкай эпти. Манна бааллар эрэ диэн эпти. Аны буоллаҕына, Ити үөрэхтээхтэр этэллэринэн ити Николай Егорович Винокуров урсун даҕаны сүрдээҕин хасыһан дьарыктанар ити байаҕантайдар тустарынан бу Васильев ити саха сэриитин сэбин үөрэппит итузиона сүрдээҕин хасыһан турар туох да сүрдээх үчүгэй этиилэрдээхтэр, материаллардаахтар, игиннээхтэр. Онон буотун былыргы кэлбитэ биллэр эбит. Айар түҥ былыргы. Онно ханна даҕаны быкпакка, ханна даҕаны уларыйбакка биир сиргэ олорбут омук эбит. Эп. Онтон буолла хаҥаластаргын ылан көрөҕүн эп диэ. Кинилэр буоллаҕына манна дьэ тоҕо анньан кэлэн туох даҕаны дьэ ааттаах улахан айана айаннаан дьон боҕо кэлэн бүтүннүү саха сирин биитинэ таархаан онтон бу Бүлүү эҥэргэ буолла үксү үксэ кинилэртэн тахсыы буоллаҕа дии эп диэ. Эп. Ол төһөҕө тахсыбыттара эмиэ барыллаан биллиэх курдук дии эп. Төһөҕө тахсыбыттара. Мантан дьэ кинилэр аар баҕахтарын туппутунан сүкпүтүнэн дьэ онно тахсаннар бу холобур биир холобур сүрүн Бүлүү сүнньүнэн күүстээх улахан сабыдыалы оҥорбут омук кини буоллаҕа диэһэпти. Иннинэн дьэ бу аар баҕа кинилэргэ холобур чэ 16 15 үйэттэн да буоллун Бүлүү эргэ тиийиилэрэ эһэпти. Үнньүнэн тиийиилэрэ оччотугар буоллаҕына кинилэр мантан түөрт сүүсчэкэ биэс сүүсчэкэ сыллааҕыта холобур онно тиэнэ саҥаттан өрө көбөн саҥа сиргэ киһи саҥа сиргэ тиийдэҕинэ олох хаҥаттан айтара дьиҥинэн эпти. Ханнык омук да буоллун, киһи да буоллун, биис да буоллун. Сириттэн адьаҕа тутулуктаах. Инин саҥаттан олох бу дьиҥнээх бэйэлэрин ис куттарыттан өрө оргуйан дьиҥнээх культураларын туппутунан дьэ өрө оргуйан сайдыбытынан киирэн бараллар эбит. Иннинэн бу аар баҕахтарын буоллаҕына кинилэр бу адьас бу сэбиэскэй былаас буолуо иччи кэлбиттэр бүтүн культура быһыытынан эттэ. Оттон биһиэннэрэ буоллаҕына бу эҥэргэ буоллаҕына били өр кэмҥэ бу олохтоох омуктары булкуһуу түмүгэр буолан дуу, эбэтэр буоллаҕына бэйэбит биир сиргэ бу этэгэл бүгэн олороммут дуу, уларыйбакка-тэлэрийбэккэ сыыйа холобур 19 үйэ холобур тутта сылдьыллыбыта эбитэ буоллар эптиэ мин көрүөм этэ эптиэ баҕаҕы эптиэ ол иннинэ туттуллубут буоллаҕына мин көрөр кыаҕым буолуо мас түргэнник эмэҕирэн сууллар эптиэ 19 үйэтээҕини холобур биир эмэ иһин түбэһэн көрүөм этэ ол иһин бу холобур аар баҕах буоллаҕына бу эҥэргэ Туох. Эптэ. Аны байаҕантайдар сабыдыаллара аатта улахан эптэ. Бу боотурускайдар бастаан кэлэммэр оттон биллэн турар байаҕантайдар сабыдыаллара олохтоохтор абдыллар иһин биир түбэһэллэр эптэ. Хайтах даҕаны. Иннинэ холобур кинилэр культураларыттан эмиэ ылыы киирии баар буолуон сөп итиннэ аар баҕах төттүгэр иннэ эмиэ аймаҕа туохтугар буолуон сөп. Иннинэ биһи өйдөөҕүтэ баар эбит буолуохтаах эптэ. Итини буоллаҕына бииринэн, иккиһинэн бу сир ааттарынан көрүөххэ наада. Ол Михаил Спиридоновиһы кытта Багдырын Сүлбэни кытта сүрүн ситимнээн итини эмиэ сир ааттарыгар бу баҕах, аар баҕах туһунан туох өйдөбүллэр баалларын ара чуолкайдатан кини туох диирин истиэххэ наада сөп Ону холобур бу төһө элбэх оннук топонимическай материал киниэхэ мунньулла сытарын ону көрөн баран эмиэ үрдээх улахан туохтары бу холобур быһаарыылары ылыныахха сөп. Эпти. Ити биир сүрүн өйдөбүл ити. Манна баҕах диэн холобур адьас тылынан сир аата бу мин холобур ити туохха биир баарын билэбин ити Уус Алдаҥҥа Түүлээх диэки баран истэххэ аатырар соболоох бэһэ тохто Хаттыгы күөлэ диэн баар. Эпти. Онно түһэр көрө биир үрүйэ баар. Баҕах диэн эпти ааттыыллар. Ол үрүйэлэри билэбин уонна атын биир даҕаны оннук сир аата баарын билбэппин. Мин анаан сир аатын уонна хасыһа иликпин холобур эбити. Баҕар баар буолуо. Дьонтон ити хаҥаттан аар баҕаҕа хөргүтэн бу эһиги түбэҕитигэр тарҕатар хайдах буолуой диэҥҥэ чопчу. Дьэ, мин адьас субу холобур өбүгэ культуратын үгэһин холобур 100% билир бырыһыан диэки дылы партияба хаалбат холобур сөргүтүөххэ диэн өйдөбүл ыраах күн бүгүн миэхэ адьас туһалааҕынан эптэ күн бүгүн миэхэ холобур бу мин омукпар адьас туһалааҕын мин ыламмын кинини салгыы олохпор туттуохпун наада эптиэ холобур мин туһалаах диэтэхпинэ эптиэ Ону буоллаҕына мин бу холобур туһалааҕын туһата суоҕун аны үрдээх өр кэмҥэ үөрэтэн көрдөхпүнэ биирдэ, дьиҥнээх наада диэтэхпитинэ биирдэ, ол оннук түмүккэ кэлиэхпитин сөп эбит. Өйдөннө. Ити итирдик туохха ыйытыы ыйытыы үөскээбитигэр биһи итинник билиҥҥи баар таһымҥа хоруйдары биэрэн баран түмүктүөххэ уонна буоллаҕына дьэ. Иккиһи итибитэр көһөбүт. Эмиэ ити чопчу уонна судургу уонна туох баарынан илэ чахчыннан халайтаран хоруйу эрээр. Дьэ, Виталий Гаврильевич, эһиги холобур кэрэкээн хыдьааннараҕыт биир өттүнэн эптэ муҥхалаах кэрэкээн хыдьааннараҕыт биир өттүнэн тыараһаларгыт биир өттүнэн туохтаргыт омоҕойдоргут биир өттүнэн эллэйдэргит эптэ ити барыта баар эн бэҕин дьэ киминэн ааҕаҕын Хаҥалас киһитинэҕин дуу Хаҥалас буотаххын дуу Үһүйээҥҥэ этэллэринэн, Омоҕой кэлии киһи. Хайырыгар бастаан кэлбит, хороҕор муостаах аҕалбыт, манна сыспа иһиллээх диэн отуун саха сылгыта баарыгар хороҕор муостааҕы бастакынан аҕалбыт ытык киһи буолар. Төрдүбүт. Кини кэнниттэн Эллэй кэлээр. Онтон ити Арҕаа Хаҥаласка билиҥҥинэн ити Эркээни хочотугар үөскээбит кини сыдьааннара Утума Муҥхалаах Ээрэкэ. Кини кэлэр буолла 5 үйэ курдук анараа өттүгэр бытааттылыылар. Оччо кинилэр Итиннээн ити кэллибит. Аны илин өттүттэн, илин хахаттан хахалыынтан итиэн этэрин курдук кириэс хардьаайынан аартыктанан, Алланынан Тааттаҕа түһэн Амманан таарыйан бу Байаҕантайга Уус Алданан Намынан сылдьар аны улуу хороҕонньордоохпут. Мэлдьэх уох эмиэ манна кэлэн бытанан эмиэ бэйэтин үгэһин хаалларан барбыт. Итиэнэ төрүгүдү барыта баар. Дьонун ити хоруй ити көстөн кэллэ. Туох да буккуһуу өйдөбүлүгэр үөскээбит Таатта улууһа. Аны манна научнай тылынан эттэххэ ити автохтоннай дьон олохтоох омуктар диэн ханна барыахтарай да олордохторо дьэ манна. Ити барыта буккуһан бу кэлэн олоробут. Онон дьэ отон биһиги төрдүбүтүн айас түгэхпититтэн Эллэйтэн ааҕабыт дигинэ Боотурускайтар. Ол гынан ити улуу хороҕонньорбут өйдөбүлэ баарын эмиэ киһи былыргы тутуулартан көрөр. Балаҕаннарбытынан көрдүн. Тулааһын баҕаналарын үрдүлэригэр хороҕор муостара өһүөннэр кыбыллан билигин да туоһу буолан көрдөрө тураллар. Ылар биэрэр уһу. Ол биир дьиктитэ баар бу баҕаналарын эптэ сири хаспакка эрэ хилистэри тиити хилистэри олоппуттара баар эптэ сири хаспакка эрэ ол сири хаһар айыҥыргыларын саҕана ити бу адьас механиахпар сахаа барытыгар буолбакка гынан баран механиахпар бу хоро өттүгэр Хаҥалас өттүгэр ити арааһата былыргыта тутуһуллубат үгэс буола сылдьыбыт эбит быһыылаах. Ити аны буллаҕына Кэрэкээн ойуунун, кэлин Кэрэкээн кинээс диэн чыын ылбыт ытык кырдьаҕаспыт сыспай иһэллээх. Буккустаах ити. Маннааҕы омуктарын һылгылар, айас олохтоохтор ити тыһыынча сыл анараа өттүнээҕи дьоннор буолуо. Дьэ туох диигин? Онон оттон мин айас чопчу биири булан эттиир буоллахха мин Эллэй баһыда. Эллэй буолуохпун баҕарабын. Уонна Эллэйдэн да тардыылаахпыт диэмин этэбин. Муҥхалаах кээрэкээнинэн, ытык көтөрүнэн, тат иммит татем диэн өйдөбүлүнэн хотой буоларбытынан Хаҥаластан ситимнээх буоллахпытына уонна маннааҕы кэлэн буккуһан мин 5 үйэ бэтэрээтинэн ааҕынабын Боотурускайынан, Кудай Бахсынан онон таххан кэлэр биһиэнэ Хаҥалас. Дьэ, итинник мин сөбүлэһэбин эйигин кытта. Баар илэ чахчылар, ону киһи хайдах ылан барыай, баар дьыала баар. Дьэ, билигин итим ити холобур Аллантан киириигэ Аартыкка ити былааннанар. Чэ, ити холобур Улуу Хороҕо, Омоҕойго, иҥиҥҥэ биир да даҕаны бэлиэ суох. Ити кээрэхээҥҥитигэр да бэлиэҕит туох. Ити булууска улахан туохтаах дьоннор буоллаҕа Төрүт дьоннор буоллаҕа дии. Ону хайгыаҕа бэйэбит да идэлэнэн эрэбит. Киһи Сүрүн дьоммутугар бэлиэбит суох. Итиннэ туох эн культура халаатын баһылаан олороҕун, онон дьэ холобур ити Аллантан киириигэ быыска эҥин, Кириэс Хадьаайыттан киирэр быыска эҥин киһи аатар хайгыы бэлиэлэрин туруортаан иһэххэ туох туох былааннааххын? Мин иллэрээ сыл эйигин Мэхээлэ Тумуһу манна ыҥыран ылан кэпсэтиигэ эн эмиэ санатан ылбыт. Сыллар ааһаллар, ханаан уларыйбат эбит. Иннэ дьэ хайгыы диэн, ол эбэтэр оттон билиҥҥи өйдөбүлүнэн мэҥэ бэлиэ хаалларар өйдөбүл хайаан да наада этэ. Итиннэ оттон оҥордоҕуна оҥорор киһибит диэн бу Мандар Уус баар. Ону итинник толкуйдаһыахха сөп. Этиин үчүгэй. Туох улахан ити өйдөбүл. Үчүгэй толкуйдуохха наада, элбэх үп наада. Ити туолара буоллар киһи сахатынан да киэн туттуута баар буолуо этэ буоллаҕа дии. Өбүгэлэри өбүгэлэри ытыктааһын диэн ытыктаан бэлиэ хаалларыы диэн. Дьэ, Мандар Уус эн бэйэҕин киминэн ааҕаҕыный? Дьэ мин Байаҕантай адьас кимиэхэ да буккуспакка олору Байаҕантайбын диибин. Бу Байаҕантайдар оттон остуоруйаларын ити хасыһан үрдээҕин үөрэтиһэн эрэр дьоннор бааллар. Ити эппитим курдук бу биһи биллэр поэппыт Урсун Винокуров Николай Гурьевич курдук ити бокуонньук Васильев курдук улууканнаах үчүгэй үлэлээх дьоннор бааллар. Онон буоллаан мин холобур кинилэр этилэриттэн эмиэ туораабаппын. Биһи холобур үгүс өттүбүт илинтэн, хоту илин өттүттэн кэлбит буолуон сөп эбит эптиэ. Бу киминэн буолбакка, бу улуу эбэнэн буолбакка, алланы батан буолбакка сыыйа илин эҥэргэ түһэн баран онтон ити Амыр диэкиттэн ити Магаданынан иҥэнэн астаран ити үт сахаларын диэкиттэн чэ хаттаары итинэн айаннаан кэлбит курдукпут үгүс топонимическай да материаллар холобур итини бигэргэтиэхтэрин сөп уонна Байаҕантай аартыга диэн бугатын бу этэргэ дылы сүрдээх синньигэс холлороон курдук аартык бара турбутун биһи бу туох картаҕа революциянааҕы биир картаҕа эмиэ чуопчутун бу диэн быһаарар кыаҕым суох оҕо эрдэхпиттэн ону көрөн турардаахпын онтугун булбут киһи диэн баҕалаахпын Байаҕантай аартыга диэн холобур аартык баар буола сылдьыбыт эбит ити буоллаҕына бу ньылханынан киирэн кэлэр аартык буолуон сөп. Онон бастакы Байаҕантай дьонноро дьиҥинэн мин саныахпар Өймөкөөн диэки олохсуйбут буолуохтарын сөп. Онтон сыыйа тарҕанан дьэ бу киирэн кэлбиттэрэ буолуо. Биирэ биир кэлии. Иккис кэлии буоллар дьэ бу били этэргэ дылы ити саҕалана ити Кириэс Халдьаайынан дьиэтинэн таҥнары анньан киирэн эмиэ бу диэки сыҕайсан киирэн сүрүн нэһилиэнньэтэ бүтүннүүтэ бу биһиги Баайаҕа Томторунан бу Кириэс Кириэһинэн Өймөкөөнүнэн олорбуттара биллэр. Байаҕантай улууһун сүрүн территориятын устата бу революцияннааҕы барыллаан кээмэйинэн тыһыынча күүсчэ километр усталаах улахан улуус. Аһары улахан. Ити буоллаҕына аһары улахан буолан кыайан салаллыбат диэннэр дьэ түөрт улууса хайытаннар ити билигин тус-туһунан Дьэ, итиннигэр буоллаҕына, хоролорго бу Байаҕантайга хоро суох диэн этэр этэр буоллаҕыҥ дии. Холобур, биһиэхэ хас улуус аайы хоро баар. Үөһээ Бүлүүгэ түөрт нэһилиэк хоролоох, Сунтаарга түөрт нэһилиэк баар, Ньурбаҕа түөрт нэһилиэк баар. Дьэ, холобур, итиирдик кэлэн истэҕиҥ аайы хоро элбэх. Хайа баҕарар улууска, тоҕо Байаҕантай улууһугар хоро суох диэн этэҕин дуо? Хоро механикпар баарынан баар буолуон сөп. Мин тоҕо диэтэххэ ити бу Бороҕон дьуорту бороҕотторун кытта ити хайтах эрэ сүрдээх чугаспыт туһунан үһүйээннэр игиннэр эмиэ бааллар. Бу Майаҕатта Бэрт Хара курдук киһи холобур бу диэки эмиэ кэлэн бултаталыы сылдьар игинниир эбитин туһунан үһүйээннэргэ эмиэ биллэн ааһар, Өймөкөөннүү сылдьыбытын туһунан эмиэ баар. Итинэн сибээспит баар эбит. Онтон буолла дьиҥинэн хоро хааны манна хайтах даҕаны ити үлүгэр улахан айан, ити үлүгэр улахан балысхан балаһа кэлэн ааһыыта хайаан да хабыдыаллаах буолуохтаах. Онон биһиэхэ иһин дьохоро хаана иһин биир баарынан баар, ол гынан баран тыл бу сирбит аатыгар игин киниэнэ суох. Эбит. Уонна дьас хоро атын ууһа диэн манна аҕа ууһа баарын мин олох истибэппин. Эпти. Итини муодаргыбын эпти. Олох хаарыйбатах диэн эмиэ табыллыбат. Тылбытыгар, игиммитигэр эти биһиги өттүбүтүгэр холбуу тыл үөрэхтээхтэр этэллэрин байаҕан тэрдэги монгол тыла эгинэ диэти туохтара үрдээх үгүс халыҥ дьаптал хаһытар диэн ааттыыллар. Эпти. Чэ, хоруйгут иһин иккиэҥитигэр махтал. Уонна оттон ити төрдү-ууһу ырытыы салгыы баран иһиэҕэ уонна өргүтүллэн итинтэн тахсар боппуруос элбэхтэр улуустаһыы диэн билигин бэп былдьаһыы диэн атааннаһыы да атааннаһа да сатааһын баар эҥин араас майгы барыта буола турар үйэ уларыйда онон буоллаҕына бу үйэҕэ биһиги оттон омук быһыытынан тыыннаах хаалыах буоллахпытына саҥа төрдүттэн көрөн түөрэн көрөммүт хаҥа хахалыы бэйэбит майгыбытын булунаммыт атахпытыгар чиҥник бу биһитини суурайар хуох гынар майгылаах үйэҕэ утары турар майгылары буларбыт наада диэн сиэринэн ити кэпсэтии барда. Хоруйгут иһин махтал.